Učimo se poljščina. Tema lekcije: kuchinska opravila. Przygotować. Pripraviti. Gotować. Kuhati. Kroić. Rezati. Siekać. Sekljati. Kroić w plastry. Narezati. Obierać. Olupiti. Myć. Oprati. Płukać. Splakniti. Osuszać. Posušiti. Gotować we wrzątku. Zavreti. Smażyć. Coreti. Piec. Peči. Grillować. Peči na žaru. Gotować na parze. Kuhati na pari. Mieszać. Mešati. Wymieszać. Zmešati. Wlewać. Naliti. Dodawać. Dodati. Podgrzewać. Sigreti. Studzić. Ohladiti. Podawać. Postreči. Próbować. Poskusiti. Doprawiać. Začiniti. Odcedzać. Odcediti. Przykrywać. Pokriti. Przygotować. Grillować. Osuszać. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.